Khajani takhuk tei bukhuksong, ani Kha Kaham Studio norok joto naitongma bagwi norokno belai khe hambai. Phaidi hwnkhe tini o chwng ani Avenger 160 Straight, new bike, BS6 version, chwng obono kisa review nailaiyana. 6 version, Avenger 160 Straight chwng obono nailainai. Boni naidi, obo hwnkhe ebony black color, belai khe kaham. Obo hwnkhe chwng naimanai. Obo hwnkhe seat, boni seat bo achuknani bagwi belai khe comfortable. Tei obo hwnkhe tanki, belai tanki bo naithok. Obo looking glass, wow, chwng looking glass naini khe belai naithok khe nugo. Tei boni rear tyre, obo hwnkhe chwng drum brake, obo hwnkhe boni cylinder pipe, obo hwnkhe yango hwnkhe chabi on off khaijak, yang digi o khai nugo chwng, oro nai naidi norok. Phaidi hwnkhe chwng o cycle nailaiyana teibo, obo hwnkhe disc brake. Tei obo ABS, belai khe cycle comfortable, chwng bwskang tei front side tei bo nailaiyana. Front side tei nai naidi norok, tei yang side phaising kai nailaiyana chwng, belai khe obo cycle comfortable jotoni bagwino, tei borok hase borok bara, yakung bara rokni bagwi hinkhe belai kaham, tei jotoni bagwino kaham. Chwng long journey khainani bagwi bo cycle belai comfortable. Hakchalo bo chwng belai khe thang tongo. Hinkhe phaidi chwng bono kisa nailainai, boni sound rok bahai, tei boni chwng teibo review nailainai, obo hinkhe engine switch, phaidi chwng chabi on khainai. Chabi on khai rikha. Aboni yagulo abo engine switch. Abo hwnkhe engine switch. Hwnkhe abo hwnkhe light up down. Omo pass light. Abo hwnkhe left turn, right turn khlaimani. Abo hwnkhe boni horn, belai khe horn bo kaham. Chwng khwnai nainai. Chwng aboni yagulo phaidi chwng bono self riwi nailaiyana. Chwng o cycle no nainai, naidi, boni sound khwnai naidi, cycle. Tei chwng boni light nugo o jaga o. Chwng tei oro jaga nugo, boni cycle sound rok belai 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 kaham. Hinkhe phaidi chwng next video o chwng teibo nailaiyana. Phaidi chwng hinkhe next video o chwng teibo nailaiyana, bo mileage bwswk rok ri. Tei bwswk long journey rok thangwi chwng bwswk jora mileage man, per litre o bwswk mileage man, abo next video o ang haino hai tubui phainai. Hambai.